Luka dvbù mònggà 11 tut 27 cì kèní 28 cì yv́ng dvnì rø dø we tvrà v̄le. Àngí kà yarì shø̀ nò lv́ngí vsvng luksukrì dvhøq kèní svmaré tiqmè nø shaqmèí cēwa shø̀n lú ngì nø àng svng, nà èrí nø nà svng nong dvcøq yv́ngì we svmaré nø ìshut ìgv̀n v̄le v̄l we. Iwe Yesuí nø í nø íe, wedø ínìgø Gvray Gvsvng mòngkà táò nø cv́n døng vsvng rì mv̀ng nø ìshut ìgv̀n té v̄làòe wa nø Yesuí shø̀ nø mòngkà kaq dìní tá lúnshì we tvrà íe. Nv̀mlat yv́ng nø nà èrí nø nà svng nong dvcøq yv́ngì we svmaré mè nø ìshut ìgv̀n lú nò wa we rvtø̀ nø ya mòngkà nø Yesuó angmè Gvray angmè í we Maria kaq shø̀ nò kà íe. Maria gø Gvray mòngkà táò nø cv́nshì nø lv̀ngdø̀m Gvray mòngkà nø ang Gvray angcè pè í nø lv̀ngdø̀m Yesu kaq gv́r mèpvng àngí nong dvcøq yv̀ngà íe. Wemè nø ìshut ìgv̀n v̄le wa nø Yesu kaq wedø dvtáò lòng svng shø̀ nò lòng svng tá lúnshì we tvrà íe. Wemvt wedø vrá nø Yesuí tiqkvt svmaré mè kaq kadø shø̀n ma wa nø Gvray mòngkà táò nø cv́n døng vsvng rì mv̀ng nø ìshut ìgv̀n gø téwa v̄le wa nø Yesuí shø̀n nò kà íe. Gvray mòngkà táò tvrà, Gvray mòngkà kaq cv́n døngò tvrà nø kv́mshì we tvrà yv́ng kø̀mcøp we tvrà mv̀ng íe wa kaq nøngmaq tá lúnshìe. Nøt nvrø̀m taqkèní kv́mshì we, nònggøp taqkèní kv́mshì we tvrà kadv́ngte vl we ínìgø mòngkà kaq cúnshì we tvrà màvl kèní nø kv́mnøt tvrà yv́ng nønggø̀n màvl we tvrà íe wa kaq dvdvm lúnshìe. Wervt nø kv́mnøt tvrà nvng cún mòngkà taqkèní cv́n døng we tvrà nø tiqrá vpǿ we tvrà íe wa kà íe. Kv́mnøt tvrà kaq jø̀ngjǿng angshí shí dø wa lú nò tvrà nø mòngkà kaq táò nø cv́n døng we tvrà taqkèní kv́mnøt angshí shì we tvrà íe. We kv́mnøt angshí rì nø Gvrayí èzíshà we te we ìshut ìgv̀n rì íe wa kà íe. Kapà walv́m wa rvt nø Gvray mòngkà yv́ng ìshut ìgv̀n vbá rvt nø íe. Gvray mòngkà kaq cv́n døng we tvrà yv́ng ìshut ìgv̀n vbá rvt nø íe. Yesu gø Gvray mòngkà íe. Wervtnø we Gvray mòngkà kaq táò cv́n døngò tvrà nø jø̀ngjǿng ìshut wegv̀n lú nò tvrà í rvtnø pvlacè gø gvyaqshìlv́m tvrà màvl lv̀ngdø̀m gø̀nshaq lúnshì we té tv̀ng we dvciq gø̀nshaq nø Gvrayí nøngmaq kaq zílv́m té tv̀ng we ìshut ìgv̀n mv̀ng íe wa kà íe. Inìnø kv́mshì we angcǿng cèrì shvngbe nø kadvgvp ínìgø kv́mnøt tvrà taqkèní Gvray mòngkà táò kv́mnøt taqkèní Gvray mòngkà cv́n dønge í rvtnø shvngbe nø Gvrayí zílv́m í we té tv̀ng we ìshut ìgv̀n dvciq gø̀nshaq lúnlv́m tvrà mv̀ng íe wa kà ya mòngkà taqkèní dvdvm lúnshà íe shvngbe kaq wa.